litrun sem eldingum hughvolfi leiftraði. Skildi stóðaða hvað andanum aftaraði. Hjarta drenjandur og viðjunum braustar ég sá og skildi að orðið laust. Ég hef upp mína raust og kalla, ég vil sjá veldist turna falla, er ég lýsi því yfir ykkur all og orðið laust. Heyri röddur mína yfir okkur drekar gína mannréttindi fórnast í gini svín og þegar hort er yfir ójöfnuð kerfiskalla er það sem gengur yfir einn, það sem hún gengur yfir alla nema örfáa gráðuga peningakalla sem er banka bólum, ylja gull á glóðum og deila svo brauðmálum til að halda okkur auðmjúkum, byðjandi og fásjúkum. Gefið okkur grið, við gráð byðjum um frið, við öskrum út í tómið því við fáum með skilin þetta hauslausa skrimsli sem samfélagið. Ég hef upp mína rödd og kalla, vil sjá veldi sturna falla, brenna, hrynja og falla, þar ég lýsi því yfir ykkur alla orðið laust. Hvernig leiðréttist þessi valda skekkja auðurinn deilist upp á millar fára upp að samt sitjum við vonlaus og aðgerðarlaus við slökum fréttunum á og fáum okkur í haus, viljum við lífinu í doða með litlu úr að móða, þorum geinu sinna skoðana sem stendur til boða. Því lýs ég stríða hendur status quo, já, en ég er ekki minni ró, ég tek mér fyrir þetta flóð því orðið laust, það frjálst og flæðandi trillt og græðandi, þetta mitt heróp, ég þrjum yfir hvart gór á hvart Daldar ammó, rísið upp úr sjófónum, stíð upp úr doðanum, grípið fóninn, setið tóninn, látið heyri ykkar skoðanum. Því að orðið því að orðið því að orðið orðið laust.